Siguro ang gugma sugadin biton ya ato halangin kaupay pagkiton pero ayaw dolan kunim na hingapon mabibido kala diri mo maangkon. Siguro ang gugma sugaditong bulan ang dulong kong gabi inilalamragan pero ayaw dulang di permi kadayaw kung magpakunawa luha mo malumaw. Damuan na siring an kong mapag-antos ito ni ba naman pagpapalunod. Siguro ang gugma sugan rosaryo nakakadapitan punuhin misteryo. Siring ito ni ba ang gugmain buta waray kinikita ngan kinikilala. Siguro ang gugma sugaditon bye-bye ang balod habaras hiniyaan lanay pero ayaw dulang paghirot paglikay dire permita o nahubas usahay. Siguro ang gugma sugaditong dalan anim paglinanat waray katapusan. Siguro ang gugma sugaditong dagaw. Ikaw na harani hiyaman nalakaw damuan na siring ang gugma pag-antos ito ni ba naman pagpapalunod. Siguro ang gugma sugadin rosaryo nakakadapitan punuhin misteryo. Siring iton iba ang gugmain buta waray kinikita ngan kinikilala.